Maluk sira, atu empodera ekonomia feto iha Timor-Leste, Fundasaun Alola kada tinan organiza Feira Natál no Páskua ba hodi promove soru-na'in sira-nia produtu, hanesan produtu tais no mós produtu artezanatu sira ne'ebé sira, kada grupu sira prodús. Maluk sira, Feira Natál ba tinan 2025 nian ne'e hala'o iha Fundasaun Alola, ne'ebé tuir dadus katak grupu feto hamutuk 50 ne'ebé espalla iha territóriu Timor-Leste maka partisipa iha Feira Natál ne'e. Ho nia objetivu maka atu promove produtu feto, artezanatu, no mós produtu soru-na'in sira-nian, no mós parte ida mós atu hadi'a ekonomia feto. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ho diretora Fundasaun Alola kona-ba Feira Natál tinan 2025 ne'ebé hala'o iha munisípiu Dili. Sin, Feira Natál no Páskua ne'ebé ami organiza kada tinan, ke ami bolu feira anuál. Ida-ne'e hanesan oportunidade ida ne'ebé maka ami oferese ba ami-nia grupu artezanatu sira husi munisípiu 12, inklui RAEOA, atu mai halibur hamutuk iha fatin ne'e hodi bele promove sira-nia produtu, liuliu kreatividade husi grupu no indivíduu sira ninian. I ida-ne'e mós hanesan fatin atu fa'an sira-nia produtu, no mós sai mós hanesan oportunidade atu promove identidade kultura Timor nian liuhusi produtu sira ne'ebé ita iha, portantu produtu oioin, liuliu iha ne'e maioria husi produtu tais ne'ebé mak barak liu, hanesan mós pasta, selendang, no sira seluk tan. Ida-ne'e parte ida mós atu karik empodera ekonomia feto. Ne'ebé Fundasaun Alola ninia prinsípiu ida maka atu promove feto sira. Sin, Fundasaun Alola halo ida-ne'e parte ida husi ami-nia programa Hakbiit Ekonomia Feto, ne'ebé maka ami kapasita ona grupu Hakbiit Ekonomia Feto hamutuk grupu 46, husi munisípiu 12, inklui RAEOA, ne'ebé maka ho nia membru kuaze 559. I sira tinan-tinan hetan kapasitasaun no ninia finalidade maka ami fornese fatin ka espasu ba merkadu nian atu sira bele mai promove sira-ninia ka hatudu sira-ninia rezultadu produtu ne'ebé sira iha, nu'udar kriasaun kreatividade ne'ebé sira iha, no mós atu fa'an, i sai mós hanesan oportunidade ba promove ita-nia tais hanesan identidade kultura timorense nian. Kona-ba funsionamentu, liuliu ba estabelesimentu grupu artezanatu sira-ne'e, papél Fundasaun Alola ne'e mak kapasitasaun ba sira ka, ou apoiu mós finansiamentu ka ekipamentu sira ba grupu sira-ne'e liu hodi prodús sira-nia produtu artezanatu ne'ebé? Sin, ba iha misaun ne'ebé ami iha, liuhusi ami-nia programa Hakbiit Ekonomia Feto, ida maka atu fó kapasitasaun ba sira, liuliu iha dezenvolvimentu produtu, inklui mós apoiu ba iha negósiu ki'ik. Entaun iha apoiu ba iha negósiu ki'ik ho ida-ne'e sira, ami fornese mós ekipamentus i materiais balun atu suporta grupu sira, liuliu iha parte diversifikasaun produtu, maka hanesan mákina atu suku produtu tais sira, mós ami apoiu. I durante ne'e formasaun oioin mak ami fó, inklui mós ba iha kór naturál ninian, kabas lokál, soru tais ho métodu ka aproximasaun ne'ebé ita uza mak liuliu hanesan tradisionál tekstil tais ne'e rasik ne'ebé maka mai husi ita-nia beiala sira atu ita bele prezerva, ida-ne'e labele lakon. Entaun, dala barak mós ita envolve foin-sa'e sira atu bele matenek ka abilidade sira-ne'e labele lakon, kontinua eziste. Maibé ida-ne'e misaun ne'ebé maka Alola hala'o, inklui mós ida maka fornese oportunidade merkadu hanesan feira ba sira para atu bele fa'an produtu ne'ebé sira iha, hodi bele kontribui ba rendimentu ekonomia família nian. Ba tinan ida-ne'e hala'o loron? Sin, ba feira tinan-tinan, liuliu feira tinan ida-ne'e, ami hala'o ba loron rua, Natál nian ami hala'o ba loron rua, ohin no aban, i espera katak grupu sira bele iha sorte di'ak no hetan rendimentu ne'ebé maka sira presiza atu bele kontribui ba hadi'a sira-nia ekonomia família. Karik antes Fundasaun Alola organiza feira anuál ne'e, Fundasaun Alola mós relata informasaun ka konvida ema ne'ebé liuliu malae sira, no timoroan sira atu bele kompra produtu ne'ebé ita-nia grupu sira fa'an. Sin, ba iha ami-nia feira sira kada tinan ne'e, ami sempre fó sai ba iha média, liuliu sosiál média sira hanesan Facebook, ami-nia website sira, atu bele konvida mós ema sira ne'ebé sasán-na'in sira, liuliu malae sira, estranjeiru sira, atu bele tau mai hola sasán sira. Entaun, ohin ita-boot sira haree iha ne'e malae sira barak mak mai interese tebetebes atu hola, liuliu iha feira ne'e mós ami hatudu prosesu oinsá soru tais tradisionál ne'e, para sira haree no oinsá halo kór naturál ba iha kabas lokál sira ne'ebé ita iha. Feira ne'e mais ou menus hahú ona tinan hira. Depois durante feira ne'e karik iha mós avaliasaun ruma. Tanba ita haree katak loron rua ne'e balun husi munisípiu dook, mai loron rua ka dala ruma ema vizitante sira ladún barak, sira fila, dala ruma la iha rendimentu. Karik hanoin atu halo to'o semana ida ka oinsá? Sin, ami feira ne'e kada tinan ami halo loron rua. Ida-ne'e ba envolve munisípiu sira hotu, no sira ne'ebé mai ne'e ho produtu oioin. I ami hanoin atu fornese tempu ne'ebé natoon ba sira, tanba ne'e mós ezijénsia husi grupu, tanba ne'e ami halo ona avaliasaun ki'ik ba sira, kona-ba sira-nia partisipasaun iha atividade Alola nian atu hakbiit sira-nia ekonomia uma nian, liuliu mós iha feira ne'e, benefísiu saida mak sira hetan, ida-ne'e hakbiit duni sira-nia ekonomia ka lae, maibé no ida-ne'e atividade sira ami halo, ami kontinua ho rezultadu sira ne'ebé iha, ami sei kontinua buka atu bele hadi'a di'ak liután, fó espasu ne'ebé di'ak, no mós liuliu estensaun tempu atu bele natoon ba sira bele fa'an sira-nia produtu sira-ne'e, no bele hetan rendimentu ne'ebé di'ak. Ami hahú tiha ona ida-ne'e desde 2007. To'o mai agora. Sin. Sin. Karik tinan ne'e grupu hira partisipa iha? 50 mak partisipa iha ne'e. Sin. Karik orsamentu ne'ebé ita prevee ba? Produtu ne'ebé maka ami lori mai iha feira ne'ebé maka halo husi Fundasaun Alola, ami-nia produtu maka hanesan daudaun ita-boot sira haree iha ne'e, estátua, lafaek, ho sasán ne'ebé kona-ba be feira Natál nian, hanesan prezépiu, árvore do Natál sira-ne'e, sira seluk tan. Produtu liuliu hanesan estátua sira-ne'e ho, ne'e iha ninia sentidu ruma ka lae, bainhira ita-boot sira atu prodús sai hanesan produtu artezanatu ne'ebé daudaun ita haree mesak furak? Se iha sasán hira, estátua sira ne'ebé maka ami prodús ne'e, ami halo tuir ba, tuir signifika balu ne'ebé maka momentu ne'ebá avó sira hatudu hela ba mai ami to'o agora. Husi Ataúro, ita haree iha ne'e, ita haree estátua sira-ne'e símbolu Ataúro ne'e mak barak. Karik grupu ne'e husi Ataúro? Sin, ami husi grupu Haburas Kultura husi Ataúro. Ita haree hanesan símbolu estátua, iha feto, iha mane, iha ikan, iha rama. Símbolu ida. Ne'e hanesan ami halo tuir ba uluk ne'ebé maka avó sira la iha materiál ne'ebé tuir hanesan modernu karik materiál ne'ebé sira-ne'e la iha, entaun sira hodi rama hanesan kilat, arame sira-ne'e, sira hodi ikan sira-ne'e, sira hodi ba tiru iha tasi laran maka sira lori mai, sira fa'an balu no sira han balu. Grupu ne'e eziste mais ou menus tinan hira ona? Ami hahú halo produtu ida-ne'e komesa 99 tama 2000, maibé ami ho ami-nia biit rasik no ami seidauk be hahú harii grupu, maibé depois to'o ami hetan modal uitoan maka ami hodi harii grupu ne'e iha. Sei hodi tau fali grupu. Ema na'in hira mak iha laran? Ami na'in neen. Na'in neen iha laran. Sin. Sira produtu sira ne'ebé ita-boot sira prodús ne'e, ho nia folin ida oinsá? Nia folin diferente, nia diferente husi nia modelu, no mós diferente husi nia medida. Nia, husi, mais ou menus husi dolar hira ba hira? Ki'ik liu dolar 2. Nia sa. Ita-boot sira hanesan ho nia modelu ne'ebé reprezenta símbolu Ataúro ne'e, mais ou menus hira? Nia estátua boot rua ne'e, 350 kada ida. 350. Durante ne'e, ita-boot sira prodús ne'e, ema ne'ebé maka hola ona ita-boot sira produtu? Timor de'it ka, malae mak barak? Iha Timor, iha ida rua ne'ebé maka sesa iha sira hola. No mós iha kantor boboot sira-ne'e, no mós ami lori ba iha rai-liur. Partisipa feira ruma? Ami ba partisipa feira hahú iha 2008 ne'e ha'u rasik ba tuir iha Xina, ami ba prodús iha ne'ebá. Depois mai fali iha 2015 ha'u ba Makau partisipa feira CPLP, 2021 ba fali iha Índia. No 2024 liubá ne'e, 23 liubá ne'e ha'u ba fali feira CPLP i kontinua iha Makau. Prosesu ita-boot sira halo atividade artezanatu sira-ne'e mesak furak ne'e, por ezemplu, imajen buat sira-ne'e ita-boot sira iha iha dezeñu ruma ka ita-boot sira imajina de'it? Ne'e ami hasai husi ami-nia hanoin rasik. Maka ami imajina de'it maka hodi modelu sira, oioin sira hanesan ne'e, ya. Mais ou menus, grupu ne'e oin, agora ne'e oinsá, ninia funsionamentu no nia hahú dezenvolve ida oinsá? Só ke ami iha problema uitoan ba fatin, maibé ami-nia kontinua ne'e ba nafatin, ami prodús nafatin. Iha Dili ka prodús iha Ataúro? Ami prodús iha Ataúro no mós iha Dili. Maibé depois ami agora ami prodús iha ne'e no fa'an mós iha ne'e. Agora prodús iha Dili? Iha Dili. Iha Dili, mais ou menus ita atu prodús estátua boot sira hanesan ne'e, ne'e nia han tempu loron hira mais ou menus? Estátua boot sira ne'e semana rua, ou besik ba semana tolu, ba ida foin hotu. Materiál prima saida maka ita-boot sira presiza bainhira ita-boot sira prodús produtu artezanatu sira ne'ebé ita haree furak loos? Ami-nia materiál primeiru ho manuál, maibé depois ami haree komu manuál ne'e kolen liu, entaun ami hola gurinda ka kadokur ba sira-ne'e, sipila sira-ne'e, ami hodi ajuda ba, em vez de saber de'it, entaun ami bele hodi be sipila, ami bele sipila kabeer, para ami bele ko'a fali hanesan dezeñu sira ne'ebé maka agora daudaun iha meza leten. Maioria ai de'it? Maioria ai de'it. Ai ne'ebé ita-boot sira hili, ai kualkér ai, ou ai ne'ebé ita-boot sira hili eskolla hodi halo ba estátua sira hanesan ne'e? Ai ne'e la'ós ai naran, ai atu foti naran ai lae. Ai ne'e ami uza tuir avó sira uluk. Sira uza hanesan ai-lalar, ai-ná, ai-saria sira-ne'e ami uza maka hodi halo estátua sira-ne'e. Ai sira hetan husi Ataúro, hetan husi? Ai sira ami foti husi Ataúro hotu. Maibé, sin, ami hakiak, depois ami, antes ami tesi, maibé, ya, ami mós hakiak para depois to'o atu presiza fali, balu bele boot daudaun ona para ita bele hasai fali. Husi ita-boot sira produtu ne'ebé ita-boot sira prodús no fa'an, ne'e fulan-fulan hetan ona osan. Mais ou menus fulan ida ita-boot sira-nia rendimentu husi fa'an produtu artezanatu ne'e oinsá? Fulan ida depende ema, se konsumidór sira. Kada vez la iha mai, la iha liu, mas kuandu iha fali mai, nia bele deskonta fali fulan rua tolu nian. Ha'u hanoin, Fundasaun Alola, ha'u partisipa dala rua. I di'ak tebetebes. I ida-ne'e mós oportunidade ba ami-nia produtu. Resiklajen nian, halo promosaun ba ita sidade Dili. No mós prevene lixu iha kapitál Dili. Tanba durante ne'e problema barak liu iha kapitál Dili. Tinan bailoron lixu ne'e estadu ko'alia beibeik, ne'ebé ami hatudu ami-nia kriatividade uitoan, maski la halo buat boot. Buat ki'ikoan, to'o ohin loron ha'u partisipa iha feira, iha internasionál, nasionál, no mós ajénsia sira. Produtu saida maka ita-boot lori mai hatudu iha feira Natál ne'ebé organiza husi Fundasaun Alola? Ha'u hanoin maka tau daudaun ne'e, só ai-funan de'it. Ai-funan hotu de'it, iha boot, iha ki'ik, no iha boot liután. Ai-funan sira-ne'e ita-boot transforma dehan mai husi lixu. Mais ou menus lixu saida maka ita-boot rekolla hodi transforma sai ba produtu hanesan ai-funan ne'ebé daudaun ne'e fa'an iha ne'e? Mak tau hela oin, mai husi olih-fatin, mai husi molto-fatin, mai husi fiksal, mai husi masa-masa sira ne'ebé mak ita uza iha uma laran, iha família, kada família ida, ne'ebé soe, ami hili. No sakola sira ne'ebé mak la uza ona, ami presiza hodi kesi hanesan daudaun. Ida-ne'e sakola, ne'ebé ida-ne'e mak ami hili fali iha lixu, ami mai fase fali hodi halo fali ba buat foun ida. Prosesu transforma lixu sai ai-funan ne'e prosesu ida oinsá, naruk ka, lalais ka, no kreativu ne'ebé ita-boot hetan ne'e mai husi ne'ebé, aprende rasik ka aprende husi ema ruma? Sin. Prosesu ne'e naruk. Ita hotu hatene tanba olih-fatin, olih ne'e kuandu nia namlekar iha fatin, ha'u hanoin susar atu ita atu hamoos. Ne'ebé primeiru ami fase uza rinso. Rinso ne'e kada masa ida nia han, kuandu rinso ki'ikoan nia han falun tolu. Prosesu kona-ba tesi, ida-ne'e sei uza manuál. Uza manuál de'it, uza kateri de'it, ne'ebé prosesu naruk tebetebes. So, atu halo baju ne'e ladún, lem atu monta sai ai-funan ladún, so tesi ida-ne'e maka prosesu naruk uitoan. Aprende husi ema ruma? Deskulpa, pergunta ne'e barak ona durante ha'u tuir feira. Ha'u hanoin ida-ne'e grasa Maromak. Ha'u la iha guru, ha'u la iha dosente. Hahú transforma lixu sai produtu sira hanesan ne'e ne'e, hahú sá tinan mais ou menus? 2019. 2019 até agora. Ema na'in hira mak envolve iha grupu? Ami na'in 10. 10, feto haat, mane neen. Prosesu halo ai-funan ne'e, nia han tempu mais ou menus loron ida bele prodús hira? Se karik la iha atividade seluk, loron ida bele neen até hitu. Depois de prodús nia presu sira-ne'e, ita-boot fa'an tuir presu merkadu ne'e ka, fa'an tuir presu ida oinsá? Ami-nia standar ne'e mai husi 3 dólar ba iha 30 dólar. 30 sei aas liu, hanesan ita ema. Ema sosa ka lae durante ita-boot sira prodús? Sin, sosa ne'e durante ha'u partisipa feira, até ohin loron. So munisípiu Lautém, ha'u sempre fó parabéns, tanba kuaze besik 100. Até to'o iha Inglaterra ne'ebá. Sosa ha'u-nia produtu. Produtu sira ne'ebé ita-boot prodús, depois fa'an fila fali, oinsá ninia osan? Karik ita-boot sira tama hamutuk iha grupu atu hanoin atu dezenvolve di'ak liután ka oinsá? Sin. Ida-ne'e balu sustenta uma laran. No mós ba labarik sira eskola. No mós presiza atividade nian, por ezemplu, hola lem, hola simente, rinso, osan ne'e ami fahe ba rua ida-ne'e. Saida mak ita-boot hakarak husi grupu ne'e atu transforma lixu ho eskala ne'ebé ki'ik karik ba oin hakarak ida oinsá? Ha'u hein, ami hein, ami sempre hein. Ami agora komesa hahú, i Estadu mós foin hatene i koñese ami iha 2023. Ne'ebé ami hein husi Estadu mós, i husi ajénsia ruma, husi autoridade ruma, se karik sira iha matenek ida tan mai suporta ha'u, ha'u hanoin sei ba oin ne'e, sei halo boot liután. Liuliu loke tan iha munisípiu, ezemplu ba ha'u-nia munisípiu rasik, tanba sira to'o oras ne'e ezije ha'u para ba halo formasaun iha ha'u-nia munisípiu rasik. Oekusi.